Laizing ni, January 29. Tuni a ding, Ephesus a lian 6, a neu 10 pan 20. Dawimangpa khembawlna teng na nanzawh nadingun Pasian galvan a bucingin silh un. Ephesus a lian 6, a neu 11. Khrist sungah kiptak ding. Nungdeuhin ka nu in Africa gama tuivung leihawm sung khat pana webcam tawh a zaih laitak a lamdang a tuahkhak thu hong lak hi. Tua pen Gemsbok kici sanang golpi khat hi-in, a kite pi 2 bang sau ahih manin, tua kite in pi suahsak a, a laupak lo ding tawh kibangsak hi. Amau pen a hang mahmah kalaoh vasa honte tawh a kituah masiah meidawi lo uh hi. Hih kalaoh vasate pen a galte sangin a tun sangzaw in, a galte tawh a kituah ciang a khate zakkhia a, ham veva in Gemsbok sanang thum bang delh phei ahih manin tua sanangte lau-in tai ngeingai uh hi. Ka nu kiangah amau a kite i hihzawhna a neih lam thei lo uh ahi tam, ci-in ka dong hi. Tua mah bangin ei thu umte in khagal ahi Satan nawkna i tuah ciangin vangliatna i neih lam i phawk kha kei zel hi. Eite sungah Kha Siangtho hong tenga hong huh ding Pasian galvan a bucingin i nei hi. Dawimangpa khembawlna teng na nanzawh nadingun Pasian galvan a bucingin silh un, Paul in hong ci hi. Satan in Pasian kammal i upna hong to nuam a, Khrist sunga i dinmun tawh kisai dotna hong bawlin mawhna i bawl nading hong siatzolh hi. Ahi hangin Pasian galvante ahi thuman thutak kawnggak, diktatna awmdal, upna lum, hotkhiatna siklukhu le Pasian kammal hi kha namsau cihte kihel ahih manin kiptakin i dingsuak thei hi. I galpa in launa, mawhsakna, lametbeina cihte i neih nading hong nawk ciangin, eite pen Pasian tate i hih lam le a dingtang zo dingin galvan hong kiguante i hih lam phawk ciat ni. Bang hangin Pasian galvante zat ding phawk lo thei na hiam? Kha galdona ah bangci bangin kiptak dingsuak thei ding na hiam? Kong it Pasian, nangma hutna, dalna nong ngahsak det manin ka lungdam. Amen.